Nunatsinni piitsuusutsimut killiliussamik pilersitsinikkut inuiaqatigiinni ajornartorsiutit sammineqarnerulersinnaasut nalunaarusiami nutaami inerniliunneqarpoq. Kofoeds Skolemilu forstanderi piitsuusutsimut killiliussamik pilersitsisoqarnissaa aqqutissatsialaasoraa. Ja, jeg synes, det er et godt stykke værktøj. Ikiuutissatsialaavoq neriuppungalu sakkussatut atorluarneqassasoq. OL-ertoqarnerani nunatsinniit peqataasut pillugit Qanoruup naalernerani aamma takusaqarsinnaavusi. Marlunngornermi februaarip ulluisa 27-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naligiinnginneq piitsuususerlu kiisalu piitsuusutsimut killiliussassamik nunatsinni aalajangiussinissamut periarfissat pillugit Naalakkersuisut nassuiaamik saqqummiusseqqammerput. Taamaaliornikkut piitsuusutsimik ajornartorsiutit ukkatarineqarsinnaalersinniarneqarput. Nassuiaami suut innersuussutaanersut takulaariartigit. Siullertut piitsuusutsimik killiliinissamut politikkikkut tamatigoortumik isumaqatigiissutaasariaqarpoq. Aappaattut piitsuusutsimut killiliussaq arlaatigut atussagaanni misissueqqissaarnerit allat ingerlanneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Pingajuattut nalilersuilluni misissueqqissaarnermik tapertaqartinneqartariaqarpoq piitsuusutsip peqqutaanik kingunerisaanillu misissuiffiusunik. Piitsuusutsimik killissamik pilersitsisoqassappat Kofoeds Skolemit tassa inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunik sullissisuusunit atorluarneqarsinnaassasoq naatsorsuutigaat. Helena Eliassen Kofoeds Skolemik atuisuuvoq, piitsutullu inuulluni oqimaatsoq oqaluttuarpoq. Paamiuni piareersarfimmi 2012-imi ilinniarnermi nalaani sisamanik pilersugassaminik qitornaqarpoq, taamanilu pissutsit ima oqaluttuarai. Apersuisarpunga ikaarsinnaaneraanga, meeqqat aanaakkuit aamma tunisilaartarput nerisassanik. Kisianni ullormiit ullormut sussaqartinniarnerit killeqarneq. Qanoq taava kinguneqarpa? Meeqqat tunniuttariaqarpakka tassani kommunimi. Uanga nukissaarukkama taamatut inuuniakatullu. Helena Eliassen Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaanni unnuiartortarpoq. Piitsuusutsimut killissamik Naalakkersuisut pilersitsissamaarnerat Kofoeds Skolep forstanderiata nuannaarutigaa. Fra min synspunkt, jeg synes, det er vigtigt. Qaqugukkut piitsuusoqartarnersoq kisitsisilerlugu killilerneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, sakkussatsialaavoq politikerinuinnaanngitsoq uagutsinnullu aamma piitsunut sullissisuusunut. Piitsuusutsimut killeqannginneq pissutigalugu qaqugukkut inuk piitsuunersoq ullumikkut nalileruminaattartoq forstanderi oqarpoq. Kofoeds Skolemili atuisut ilaasa takussaasumik piitsuusut qularnartoqartinngilaa. Taamaammat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut iliuuseqarfiginiarneqarneri Guðjón Thorsteinssonip iluaraa. Den her, jeg synes, det er et godt stykke værktøj. Ikiuutissatsialaavoq neriuppungalu sakkussatut atorluarneqassasoq. Piitsutullu inuuneq oqitsuinnaanngitsoq Helena Eliassenip ima oqaasertalerpaa. Oqimaappoq. Qanoq oqaatigissanerluguluunniit naluara. Ikiortissaaleqineq. Siunissamullu neriuuteqarpoq. Initaarusukkaluarpunga tigeqqillugillu meeqqakka. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge Qanoruumi ualigaa sammisamut tunngatillugu pulaartigaarput. Aperiganni qanoq pingaaruteqartiginersoq piitsuususermik killiliinissaq ima akivoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuuvoq, Ilaqutariit meeqqallu aamma atugaat eqqarsaatigalugu malinnaasinnaanissaq inuit atugaat sumiinnersoq aamma nalilersorluarnissaanut aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa killiliinissaq iluaqutaasinnaavoq. Killiliinissaq uani pingaaruteqarpoq soorunami tamakkiisumik isiginnittumik. Una aningaasarsiatigut isertitat piinnarnagit kisianni aamma inuit atugaat tikinniarnissaannut, isigilluarniarnissaannut, iliuuseqarfiginiarnissaannullu aamma sakkussaagami. Tassa illit nammineerlutit meeqqat illersuisuattut nunarput tamakkingajallugu angalanikuuvutit. Meeqqanik piitsunik naammattuuisarpit? Ila, ilaqutariit meeqqallu naligiinngitsorujorujussuarmik atugallit aammalu pissaaleqisut annertuumik naapittarpakka aamma ersarittorujorujussuuvoq taanna nunatsinni atukkagut qanoq assigiinngitsigisut. Qanoq ittut piitsuuneq? Tassa nassuersinnaaviuk? Tassa piitsuusussaq uani soorunami aningaasanut tunngaannanngilaq aamma soorunami akissaaleqineq, nerisassaaleqineq ilaallu ilanngullugu. Kisianni aamma allatullu periarfissaqannginneq. Soorlu immaqa kommunilluunniit ataatsip iluanni atukkat ima assigiinngitsigisinnaaput, meeqqat ilaqutariillu atugaat naligiinngitsorujussuullutik soorlu assersuutigalugu, assersuutigiinnarlugu, illoqarfik ataaseq tikinnikuusarput niviarsiaqarparujussuit aaqaqqaartalernerminniluunniit naleqqut tassanik akissaqarfigineqarneq ajorput assersuutigiinnarlugu. Taava tassa nunarput qanoq iliuuseqartariaqarpa tassuuna? Tassa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni una innersuussutaat 2011-mili innersuussutigineqaqqaarnikuuvoq 17-imilu, 2017-imilu aamma taamaaliortoqaqqilluni tassa taamatut uuttortaanissamut killissamik pilersitsisoqarnissaa innersuussutaareerpoq. Taamaammat aamma taanna MIO-minngaanniit soorunami tapersersorluinnarparput. Tassa MIO-minngaanniit siunissamut suna neriuutigisinnaavisi? Uani neriuutigivarput ersarinnerusumik nunatsinni tulluartumik uuttortaammik inuit atugaannut pilersitsisoqarneratigut aamma eqqumaffigineqarnerullunilu kisianni aamma sumi aamma kikkunnut iliuuseqarnissamut ersarinnerusumik aqqutissiuusinnaanissaannut kissaateqarpugut. Tassa kingullertut assersuutigeriarlara una aaqqartaleqqaarnermini naleqqutanulluunniit aningaasassaqanngilaq. Qanoq ittut iliortoqarsinnaava? Tassani assersuutigalugu una killileriaaseq uani eqqartorneqartoq pingaaruteqartorujussuuvoq tamakkiisumik isiginissaa. Uaniikkami aamma inuit atugaat assigiinngitsut soorlu aanngajaarniutinik aamma imaassinnaavoq angajoqqaat ajornartorsiutillit naak isertitaat immaqa ajorpallaanngikkaluarlutik. Taamaammat naligiinnermut tunngavoq. Taamaammat isumaqarpunga uani piitsuusussap eqqartornerani soorunami aamma uani nalunaarusiami aamma ilaatinneqareerpoq taannalu uagut assut kusagivarput. Soorlu atukkat assigiinngitsut peqataatereernissaat soorlu aningaasarsiat isertitat kisimi pinnagit kisianni aamma inuit atugaat isiginiarnerullugu iliuuseqarniarnerat tapersersorparput. Aviaja Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Royal Arctic Linep assartuussiniarnermini ajornartorsiutai aammaarluni aaqqiivigeqqunneqarput. Tamatumuuna partiit annersaata Siumup Qaallimi ajornartorsiutit aaqqiivigeqqummagit. Siumup naalakkersuinikkut oqaaseqartartuata Jess Svanep Royal Arctic Linemi ajornartorsiutit naalakkersuisunit aaqqiivigineqarnissaat Siumut sinnerlugu kaammattuutigaa. Nunarsuarmioqatigiinnut ajornannginnerusumik nassiussuinikkut attaveqalernissamik siunertaqarluni atortorissaarutinik nutarterineq uggornartumik inuiaqatigiinnut tamanut attuisoq Siumumit arajutsisimanngilarput, tamannalu piaartumik aaqqiivigineqassasoq kaammattuutigalutigu Jess Svane oqarpoq. Atlantikup avannaani filmiliarisimasunik Københavnimi illu Atlantikumi marsimi ukiumoortumik takutitsisoqalerpat Kalaallit Nunaat peqataalluavissaaq. Atlantikup avannaani filmilianik takutitsineq marsip aallaqqaataaniit arfineq-pingajuata tungaanut ingerlanneqassaaq, nunatsinneersut saniatigut Savalimmiuneersunik Islandimeersunillu filmilianik takutitsisoqartassalluni ilitsersuisartunillu najuuttoqartillugu oqallittoqartassalluni. Kalaallit takutitassaasa ilagaat akornatsinniittut Tarratta Nunaanni filmi tallimanngornermi marsip aappaanni takutinneqareerpat ilitsersuisartoq Mark Fussing Rosbach peqatigalugu isiginnaartut oqallitsinneqassapput. Pipaluk K. Jørgensenip Mikisoq Lyngillu naatsuliaat The Last Walk takutinneqartussanut aamma ilaavoq. Ilitsersuisartup Otto Rosingip filmiliani Nuummioq aamma takutissavaa. Filmilu taanna 2009-mi nunat tamalaat akornanni Kalaallit Nunaata filmiliortarneranik ersarissitsilluarpoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq qanittumi Uummannamiippoq. Tassaarsuaqartoqarnerani eqqugaasut suliniutigineqarnerisa killiffiat paasiniarlugu. Tassaarsuartoqarneranit qaammatit arfineq-pingasut qaangiutereersut innuttaasut imaannaanngitsumik suli atugaqarput oqaloqateqarnissaminillu pisariaqartitsillutik. Tassaarsuartoqarneranit eqqugaasut Nuugaatsiarmiut aamma Illorsuarmiut katillutik 170 sinneqartut ilaatigut Uummannamut nuutsinneqarput. Taakkulu ilai isumaginninnermut naalakkersuisup qanimut oqeeqatigivai. Uummannamiittut oqaloqatigivagut paasivarpulli tutsaqartartut eqqarsaatigalugit Uummannap avataaniittut nunaqarfinni allanni illoqarfinnilu allaniittut aamma pisariaqartitsimmata. Tassaarsuartoqarneranit eqqugaasut maanna qaammatit arfineq-pingasut qaangiuttut suli imaannaanngitsunik atugaqartut naalakkersuisoq oqarpoq. Soorunami tassaarsuarnermik, ajunaarnersuarnermik, qimarngussorneqarnermillu misigisaqarsimasut innuttaasut imaannaanngitsumik atugaqarmata suli ukioq ataaseq qaangiutinngilaq, pissutsit nutaarluinnaat atorpaat massakkut. Taamaammallu nunatsinni ikorfartueqatigiinnerput nangittariaqarparput naalakkersuisuniillu aamma taama iliorpugut. Ikiorserneqarnissaallu isumagineqassasoq naalakkersuisoq oqarpoq. Pisariaqarpoq innuttaasut pineqartut namminneq misigisimagunik oqaloqatiginninnissamut naammattumik periarfissaqarsimanatik kommunimut attaveqarnissaat. Taanna siullertut oqaatigerusuppara. Taava uagut isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit, isumaginninnermut aqutsisoqarfik aqqutigalugu oqaloqatiginnissinnaasunik qulakkeerinnissaagut. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfiup Avannaata Kommunia Kommune Qeqertalillu suleqatigiillutik pisariaqartitsisut oqaloqatigineqarnissaat qulakkiissagaat naalakkersuisoq oqarpoq. Innuttaasulli pisariaqartitsisut kommunimut saaffiginneqqaartariaqassapput. Inersimasut oqaloqatiginninnissamut aammami meeqqat oqaloqatiginninnissamut pisariaqarpata siullertut kommunimut massakkut sumiiffigisaminnut nalunaassapput, taava uagut malitseqartitsissaagut kommuni suleqatigalugu oqaloqatiginninnissat taakkua piviusunngorniassammata. Oqaloqateqarnissamut pisariaqartitsisut kommuninut saaffiginnittut qassiunerat paasineqareeriarpat oqaloqatiginninnerat aallartinneqassasut isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig oqarpoq. Qaqortumi politiit nutaamik allaffeqarfeqaleramik tattorliukkunnaarlutik sulisinnaanngorput. Tamatumalu kinguneranik politiit ulluinnarni suliassatik sukkanerusumik pitsaanerusumillu suliarisinnaanngussallugit naatsorsuutigaat. Qaqortumi politiassistenti initunnerusumi allaffeqalerami iluaqusuppoq. Ila nuanneqaaq, pilluakkataarneqaaq. Det, der er sket her, den her forbedring af den her by. Politeeqarfittaaq ataasinngormat nutserfigineqartoq ullumi pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqarpoq. Sulereerluni angerlarluni nukissaqarnarnerulersoq malunnartareerpoq. Sivikitsuarakasimmik maaniikkaluarpugut kisianni tassa suliffiup iluani indeklima ilaa. Silaannaq qanoq isumaqarsimatiginersoq paasinartorujussuuvoq massakkut. Politeeqarfitoqqamimi politiit 11 allaffimmiorlu tattarluttorujussuugaluarput. Allaffimmi tateqikkunnaarlutik namminneq ilai ataasiakkaarlutik allaffeqalerput. Eqqissillutik allaffeqatit utoqqatserinagit apersugassaminik aallersinnaanngorput. Pisuni sakkortuuni. Politiit anginerusumik allaffeqalernissaat ukiut marluk matuma siorna pimoorussamik suliniutigineqalerpoq. Politeeqarfikorput anginngilaq, taavalu allaffiit mikillutik sulisut taama amerlatigisunut annikikkami. Qulaanut alakkaassuugut. Politiit suliffigissaanerulernerat Kujataani politiit pisortaata tulliata aamma maluginiagaasa ilagaat. Assut malunnarpoq sulisut nuannaarnerulernerat assut malunnarpoq. Ataasinngormat kingullermik sapaatip-akunneri kingulleq nutserluta aallarterpugut. Malunnartumik nuannaartorujussuupput sulisut taavalu inissaqarnerulerlutik. Suliat pitsaanerusumik aamma ingerlanneqartalissangatinneqarput. Ulluinnarni politiit suliarisartakkatsinnik suliagut pitsaanerusumik aamma suliarisinnaalerneri malunnarpoq. Fortjent medalje efter fem. Politiit atisaat allannguuteqanngikkaluartut pissutsit aamma allat allanngornerat maluginiarneqarpoq. Aamma qiimanerulerlugu uanga imminut inuttut malugisorujussuuara piffissavikikkaluartoq. Taamaattumik ila suliffeqarfiup iluani atugassarititaasut pingaartorujussuunerat tassani takutinneqaqqiinnarpoq. Illoqarfiup qeqqaniimmat una iluarpoq. Illoqarfiup qeqqaniinnera suli qaninneruleramiuk. Maanga nuunnerput pinngitsoornani pitsaasunik amerlasuunik malitseqartussaavoq. Qaqortumi politeeqarfitoqaq 1960-ikkut naalernerani atorneqalersoq massakkut sumut atorneqalissanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Nunatsinni kisimi issinngilaq. Sibiriamiit anori nillertup Europamut ingerlaarnerani sumiiffinni arlalinni ulluni tulleriinni isserujussuaqattaarpoq. Soorlu maani Tysklandimi illoqarfimmi Hamborgimi innuttaasut issinnera malugingaatsiaraat. Issinneralu angallanniarnermut ilungersunartorsiortitsisoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tysklandimilu illoqarfiit pingaarnersaanni Berlinimi Ghanap præsidentiata tikinnissaanut atatillugu sakkutuut silami takutitsinissaraluat sila issippallaarmat unitsinneqarpoq. Tysklandimilu qaqqat portunersaanni Zugspitzenimi unnup ingerlanerani 30,4-nik ississimasoq Tysklandimi silasiornermik allaffeqarfimmi ullumi ilisimatitsissutigineqarpoq. Tysklandimi pisuniiginnassaagut. Tysklandimi biilit dieselitortut kommunini imaluunniit illoqarfinni oqartussat atorneqarnissaannut inerteqquteqarsinnaalertut Tysklandimi eqqartuussiviup aalajangiuppaa. Tysklandimi illoqarfiit ilaanni mingutsitsineq annertuallaartarnera ajornartorsiutaavoq. Taamaammat illoqarfiup ilaani mingutsitsisoqarpallaaleraangat biilit dieselitortut atorneqarnissaat inerteqqutigineqarsinnaalissaaq. Tysklandimi biilit dieselitortut 15 millionit nalunaarsorneqarsimapput. Taamaalilluni biilit pingajoorterutaat dieselitortuupput. OL sapaatiummat naammassivoq. Nunatsinneersullu Martin Møller aamma Laila Saling peqataanerminni kisimiisimannginnertik toqqissisimanaraat. OL 23-issaannik ingerlanneqarmat nunatsinneersut peqataammata misigisaq nuannersuuvoq. Det har været en rigtig dejlig oplevelse, og Misigisaq nuanneqaaq, tulluusimaarpunga Kalaallit Nunaat nittarsaasinnaasimagamikku. Det er super fedt at repræsentere Grønland. Jeg har jo Kalaallit Nunaat nittarsaallugu nuanneqaaq, tulluusimaarnarpoq, nunatsinniillu tapersersorneqarnera nuanneqaaq. Najugarisaq qimallugu nunamut allarluinnarmut unammiarluni 3000-ingajaallu peqataaffigisaanni kiserliornarsinnaavoq. Martin Møllerilli OL-imut peqataanera Laila Salingimut toqqissisimanarpoq. Ja, jeg synes, at have Martin her sammen med mig, Martinip maaniinnerata eqqissisimatinneruaanga, maaneereernikuuvormi ilisimasaqarluarlunilu. Toqqissisimatinneruaanga. Altså, han får mig til at føle mig lidt mere tryg. Martin Møllerillu kisimiinnginnini iluaraa. Kan. Ja, så det giver en tryghedsfølelse. Nunarsuup illuatungaanut aallarluni kisimiinnanilu toqqissisimanermik misigititsivoq. Naak nunatsinniit ungasissumut unammiarlutik angalagaluarlutik nunatsinniit malinnaasut qanittuararsuusimapput. Altså, jeg har fået virkelig mange Facebook. Facebookikkut allagarsisaqattaarpunga sianerfigiteqattaarlungalu. Inuit tulluusimaaqaat, tamanna nuannerpoq. Martin Møllerip OL-imi 50 kilometerinik ujakkaarluni unamminermini nummer 60-iulluni apuuppoq, apuuttuni kingullersaalluni. Martin Møllerillu ukioq manna OL-imi unammeqqaarnermini tassa 15 kilometerinut freestylemik unamminermini nummer 90-inngorpoq. Laila Salingilu halfpipemi unamminermini peqataasunik 24-usuni nummer 23-nngorpoq. Tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.